pandenami. Gabe, gabe, amang, gabe. Marparias na malo. Na nialaman ma na uot, pinalon ko bari. Gabe, amang. Andor so hujuta hami angka gondang nami, sitortor nami. Parjolo ma jo amang hupasahat hami santi nami. Las ma rohamu ate, amang. Gabe, amang, gabe. Jadi on pe amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Dison jongjong do hami pengurus ni Punguan Toga Pakpahan rap dohot panitia. I ma na laho mangkalashon di naung tolhas hami tu taon 2026 on. Huhut manghamauliatehon denggan basa ni Tuhanta. Huhut mangido pasupasu tu Amanta Debata. Anggiat di taon 2026 on dipasupasu angka na niula tanganta, dipasaut angka na tasangkapi. Didok na tuatua, jongjong di uluan manatapnatap ma tu huta Pakpahan. Dapot ma antong angka na niluluan, jumpa ma angka na jinalahan. Ima tutu. Boras ni hadangkadangan, hadangkadangan ni siboru Toba. Asi ma roha ni Tuhanta, di saluhut pomparan ni ompunta Toga Pakpahan na adong di portibi on, tarlumobi ma na di Pornas Mandala on. Sude ma hita dapotan angka silas ni roha. Amang pande nami. Gabe, gabe, gabe. Naeng manortor ma hami, alai parjolo ma jo amang, alualuhon damang ma tu Amanta Debata pardenggan basa i, sitompa langit dohot tano, ro di na saisina i. Alualuhon ma muse amang tu Tuhanta Jesus, Anak ni Amanta Debata. I ma na paluahon hami sian dosa dohot hamatean marhite mudarna na badia i. Alualuhon ma muse amang tu Tondi Porbadia, na ruar sian Ama i dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus, na pajongjong huria i, huria angka na badia i. Jadi on pe amang pande nami. Gabe, gabe. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Asa marmula gabe, marmula horas hami saluhut pomparan ni ompunta Toga Pakpahan na adong di portibi on, tarlumobi ma na di Pornas Mandala on. Alani i amang, didok na tuatua, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Parmulaan ni jolma na marbisuk, parmulaan ni jolma na marroha. Baen damang ma jo amang gondang mulamula i, laos padomu damang ma tu gondang somba i, asa tangkas husomba hami Amanta Debata, silehon pasupasu di hami saluhutna. Baen ma amang. Mauliate ma amang pande nami. On pe amang, asa uli antong hami jo las ni roha nami di partingkian on. Godang do pasupasu naung dipasahat Tuhanta di hami di angka taon naung salpu i. Asa hupatuduhon hami jo las ni roha nami di loloan bolon on. Didok na tuatua, binuat tano liat, laho mambaen pinggan pasu. Baen damang ma jo gondang liatliat i, asa liat hami dapotan angka pasupasu. Mauliate ma amang pande nami, nunga dibaen damang gondang liatliat i. On pe amang, naeng udutan nami ma mambuat tortor nami, i ma gondang simonangmonang. Anggiat monang hami maralohon musu, talu maralohon dongan. Asa marsilobo-lobo jo hami saluhut anggota Punguan Pakpahan na adong di Fornas Mandala on. Asa anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta hami saluhutna, dapotan angka las ni roha tu joloan on. Sada hami tu dolok, sada hami tu toruan. Didok na tua-tua, asa tampunan ni sibaganding di dolok ni Pangiringan. Horas ma hami saluhut angka na marhahamaranggi, ai tangkas do hami marsipairing. Iya, ma tutu. Jadi on pe amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Baen damang ma gondang ulu-ulu, asa marsiulu-ulu ma hami, amang. Mauliate ma amang pande nami, las roha nami di partingkian on. Nunga tangkas marsiulo-ulo hami. Hupatuduhon hami na marlas ni roha hami di hami saluhut anggota Punguan Pakpahan na adong di Fornas Mandala on. Anggiat ma tutu dipasu-pasu Tuhanta hami saluhutna, asa bona ni puli ma di dolok ni Sitapongan. Dor ma antong angka na uli tu joloan on, sai ro ma angka pansamotan. Iya, ma tutu. On pe amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Asa hubui hami tortor nami. On pe amang, baen damang ma songon didok ni na tua-tua, tinawa tio binahen tu panuhatan. Baen damang ma sitio-tio, laos adong ma tu hasatan i.